ong·aha. Jeba ong·bo na·simang ia meeting-ona chakchikgija re·baaha, uni gimin dingtangmancha anga na·simang sakantikon re·baanina mitelchengna sika. Da·alo anga na·simangni candidate ong·e, na·simangna maiko agananga, uko na·simang sakantin knana sikenga ine anga ma·sia. Aro bang·a election-ni kattarangko na·simang knagenchim ong·oba, candidate ong·e angaba alamala na·simangna agane donangna sikenga. Da·alo anga na·simangni candidate ong·e, ango maming dingtang dake chanchiani dongja, indiba mongsongbate na·simangna dangdike on·na, na·simangna kam ka·na ine anga da·alo re·ongkatenga. Da·si MDC aganengachim, ex MDC janapengachim, buy one, get one free ine. Aro anga chanchia, na·simang sakantin ini meaning-ko ma·sienggnok ine. Maina an·ching TV niode advertisement-rangko nikna man·a. Aro advertisement-rango bang·bata changon Colgate-niba ong·bo, sabonniba ong·bo, basakoba company-rang offer on·ronga. Ge·sako breode, ge·sako free man·a ingipako. Uni gimin MDC-ba da·alo chinga jiksesako indine toangsrangaha. Aro bini agana gita ian ong·chongmota. Maina da·alo anga uni jikgipa ong·e, uaba angni segipa ong·e, biniba dakna nanggni kamrang donga. Ua South Turani MLA ong·engon angaba bina dakchakanirangko on·a. Aro uni MLA ong·e kam ka·anirango, una dakchake on·anirango, apsan dake da·alo uaba angna dakchake on·gen, angni segipa ong·e, ine anga ka·dongsoenga aro iara Gambegre area-ni manderangna namgni ong·gen, namgni ong·chongmotgen. Maina uaba angni jensalo manderangni aro public-ni okamako knae, public-ni am·ako nangnike angni bimingko candidate-na mingahon, ua angna agana, ian namgipa chol ong·enga. Amara ma·gipa na·a chanchie nibo. Maina Gambegre area namen dingtanganiko nangenga. Namen Garo Hills gimikko backward ong·gipa constituency-rangoni ge·sa ong·enga ine ua anga aganechim. Aro uni gisiko dangdike on·na sikani gisik dongani gimin, dingtanganiko na·simangna on·na sikani gisik dongani gimin, uaba da·alo angko didiaha. Maina chinga nokdang ong·e chanchion, anga politics-o napna sikujachim. Chingoba nokdangni problem-rang donga, bi·sarang donga, angni bi·sarangba chonchonkuenga. Uni gimin chinga ia decision-ko, angni da·alo candidate ong·ani decision namen altuja. Chingni nokdangni gitaba chingaba neng·nikanirang donga. Indiba ua public service-ko da·alo dal·e ra·chongmote Garo Hills-ni manderangna, A·chik jatna dangdike on·na sikgipa gisikan uno batani gimin manderang angko okamaon ua jechakgija da·alo angko aganaha. Uni gimin ia namgipa cholko ra·e na·simang sakantin namnikgenchim ong·a ong·ode, angna na·simangna MLA ong·e dangdikna cholko on·e nibo. Re·anggipa bilsirango na·simang opposition-o donggipa MLA-ko man·aha. Aro ua MLA ong·e kam ka·angaha, an·tangni man·a gita. Aro je kamrangkon da·alo ua ka·angachim, haida mitamde chu·sokengnaba donga, mitamde chu·sokjaengnaba donga. Indiba Gambegre constituency-o dakna nanggnigipa kamrang bang·kuenga. Bang·a neng·nikanirangko da·alo manderang chagrongenga. Aro ia neng·nikanirangko da·alo MLA opposition-o donge ka·anggenchim ong·a ong·ode, jedake mija changrangoba na·simangni MLA kam ka·angaha, apsan dakgipa obostarang ong·ainaba donga. Uni gimin na·simangni nangchongmotenggipa kamde da·alo sorkari baksa donge ia dangdike on·aniko nangenga. Maina na·simangna kam ka·gnigipa nanggnirang namen diltua, namen dal·dalgipa kamrang dongkuenga. Pilak department-rangming golpoe dal·dalgipa kam ka·na nanggnigiparang dongkuenga. Aro da·sioba na·simangni songni pagipa saksa, na·simangni nangchongmotgipa kamrangko janapengachim. Aro da·alo election niamrango pangchake anga uarangni gimin mamingkoba aganangna man·jawa. Indiba anga ia kamrangni gimin knasoaha. Bang·a manderangkan angko area-oni re·bae grongaha aro na·simangni neng·nikanirangko aganaha. Uni gimin, an·chingna ia by-election na·simang sakantinan nambegipa chol ong·enga. Mamingko chanchiani gri, maming jajrengani gri, da·alo na·simang ponna man·enga. Choose ka·na man·enga. Opposition-o donggenma, ruling-o donggenma. Ruling-na pongenchim ong·a ong·ode, sorkari baksa donggipa MLA-ko na·simang man·gen. Aro opposition-o donggipa MLA-ko nangnikgenchim ong·a ong·ode, ian opposition-o donge kam ka·a ong·ode, mamingba na·simangna dakchakani chol ong·chongmotjawa. Obostarangko dingtangatnade, na·simang dingtange chanchina nanggen. Dingtang party-na aro dingtang mandena ponna nanggen. Gambegrini area-ni manderangni ponaniko niatgenchim ong·a ong·ode, na·simang sakantin kakket ong·e ponna. Re·anggipa term-rango je mandeko na·simang MLA ong·e tariahachim, ua mandean bilsi 17-na kingking, term 4-na kingking dangdike on·angna man·aha. Aro iako na·simang ia MLA-kon ru·uta somairangna somai on·aha. Nanga gita, kraa gita somai on·aha. Uni gimin, na·simang sakantin da·alo dingtanganiko nangnikgenchim ong·a ong·ode, dingtang party-na, dingtang mandena ponna nanggen. Unosa na·simangni obosta dingtangnaba donga. Re·anggipa salrango government-ni gita mai kamrangko aro mai dakchakanirangko na·simangna on·ahachim, na·simang sakantin uisoenga. Ia mongsongbate ia na·simangni rama da·sioba MDC ba iakon janapangeachim Okapara Melim ramako Chief Minister re·bae niangon an·tangan una dakchakna ku·chakangaha aro ua kamrang da·alo ong·engaha. Re·anggipa antirangni gisepo chinga Rerapara sub-division-koba kulie on·angaha. Aro ia sub-division-ni kulianichi na·simangni voltage-rang, power-rang da·alo stable ong·na man·enga. Aro ian dakgipa dal·dalgipa kamrangkode MLA ong·e ka·nade man·chongmotjawa. Maina MLA scheme-ni mangmangko, kamrangkosan name jakgitele kam ka·na man·gen. Indiba da·alo na·simang sorkari baksa MLA-ko, donggipa MLA-ko seokatgenchim ong·a ong·ode, dingtang dingtang department-rangming golpoe MLA nambate bilakbate kam ka·na man·gen. Indiba opposition-o donggipa MLA ong·genchim ong·a ong·ode, bilgrie MLA scheme mangmangkosan sualna man·aigen. Uni gimin ia kattarangko da·sioba bang·a MDC-rang, ex-MDC-rang talatangaha aro anga ma·sisoenga, na·simang sakantin iani giminba chanchie donsoaha ine. Aro da·alo anga bang·a ka·dongani kattarangko aro ka·dongani kattarangko bang·a manderangonikon knaenga. Bang·a manderangan angko grongo da·alo sorkari baksa dongna sikani gisikko aganenga. Aro ian nama chanchiani ong·chongmota ine anga na·simang sakantinan agana sika. Ia ong·ramaijawa, indiba na·simangna namgni ong·chongmotgen. Uni gimin da·alo anga na·simangni candidate ong·e re·baon, ian angni mongsonggipa katta ong·a. Anga maming dingtang miksongani gri da·alo na·simang sakantinan dangdike on·na re·baenga. Aro na·simang namnikgenchim ong·a ong·ode angna cholko on·e nibo. Kanggalangni duk mikchiko anga an·tangba saksaba ma·sia, maina anga saksaba an·tangba na·simang gita raken ramram nokdangni mandean ong·a. Turao atchigipa bi·sa ong·genchim ong·oba, chingaba songo noko dongpaa, angni ambi atchuba songni manderangan ong·a. Uni gimin songni manderangni janggil tanganiko anga ma·sia. Anga bang·gija aganaignok, na·simang sakantin chakchikgija knatimaha, dingtangmancha na·simang sakantikon ia meeting-ona, tom·bimongaona re·baanina anga mitelna sika. Aro je manderangan da·alo an·ching baksa ku·mongengachim, aro je manderangan jajai dongengachim, anga pilakkon na·simangko didia. Hai, an·ching baksa kam ka·bo, NPP party-na dingtanganiko ra·bana ia chang punbo ine anga angni agananiko agane ianon dontonga. Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik a·song tangbangchina, pilakkon mitela.